Jamais rien demandé, ça s'appelle un verre à boire. Allez, face à l'éternité, ça va même pas se voir. Ça restera entre nous, ou juste un léger retard. We heard your repertoire and then the final bar. We greeted you with wild applause. But what a great ovation, your interpretation. Oh, I never cared much for modern skies. I never blinked back on fireflies would do. So don't cry for me, Argentina. The truth is I never left you. Although my wild days, my mad existence, I'll keep my promise. Don't keep your distance. Bonjour à tous, c'est Maëva Fourez. Je vous invite à me retrouver pour un moment de partage et de voyage musical le samedi 15 septembre à 20 heures au Théâtre de Saint-Gilles avec mes musiciens et le groupe Couleur Gospel Réunion. Pou zot tiké, c'est sur le www.théâtre.re, écrit juste en bas, ou dans les points de vente Fnac. Mi kont su zot pou nou pas in bèl soiré au Théâtre de Saint-Gilles. Nou artrouv.